Сейчас мы посмотрим на аффиксы будущего времени. Ар, ер. Аффикс ир, он присоединяется на гласные. Как будет на хакасском «будет кушать»? Азыранар. Будет есть что-то конкретное. Чиир. Будет пить. Ізер. Будет жевать. Тайнир. Будет сидеть. Одырар. Будет стоять. Турар. Будет смотреть. Кӧрер. Будет слушать. Истер. Будет думать. Сағынар. Будет писать. Пазар. Будет учиться. Ӱгренер. Будет читать. Хығырар. Изен, хайдазың? Изен, мин Азизнаң хада офиста одырчам. Таңда ниме идерзер? Ойнирбыс. Ниме ойнирзар? Танчиктер ойнирбыс. Таңда киноға пар килерлер бе? Маң чоғыл. Піс ойын итчебіс. Хайдағ ойын? Офистер килзең, кӧрерзің. Че, таңда хайди даа килербін. Че.